Serigala itu kayak anjing besar, tapi lebih liar dan hidup bebas. Mereka biasanya tinggal di hutan, pegunungan, atau padang rumput yang luas banget. Makanan favorit serigala adalah daging. Mereka pintar banget berburu rusa, kelinci, atau hewan kecil lainnya. Serunya mereka berburu bareng teman-temannya dalam kelompok yang disebut kawanan. Serigala itu hewan yang cerdas dan suka bermain. Mereka punya cara sendiri buat ngobrol, yaitu dengan lolongan khas mereka. Kalau malam tiba, kadang kita bisa dengar mereka nyanyi bareng. Asyik deh. Serigala juga punya bulu tebal yang bikin mereka tetap hangat waktu musim dingin.